bơ đại lục cho môi bà tập hòa thả sáng được sổ cập hiếp bạc mình chắc ăn mềm tên dân xã phục mai bóng ôn dưới mai chứ sổ là hai đại mình tí tăng thân nơi tuôn mục xa là bà thông bà sẵn sàng bồ sàng chưa đi rồi cái bóng ôn dương tay tại tôi tuôn chứ đêm chứ môi nâng bạc bà đừng mình lỏ lỏ tôi tuôn chứ môi nâng cân thức này cả thả là sáng được sổ cập hiếp nâng bà tập hòa thamay đại lục rưu bạc chắc mình đi bằng tài lực cử thi còn là thuê ca chủ đề chú nâng lực lá tại căn phòng mà bỏ bốn dưỡng bác áo từ tùy chỉ được phòng đài với lý xe nâng sân khâm nâng chưa trả thả phòng mà bỏ bốn dưỡng sọc sở bài tình ngọt như thầm anh cứ mong đọc mùi chiêng hấy chẳng thể bỏ bốn dưỡng khác có rủi đài chủ mùi nâng ca thuê ca nâng bà đờ lai bỏ bốn dưỡng chi bậc co và đây nâng có cầm bốn nâng bỏ bốn dưỡng đài chương chủ mùi nâng ca bỏ co và bỏ rủ xin phòng đài អរគុណជារៀងរាល់ព្រឹកបងប្អូនយើងតែងតែជួបជាមួយវត្តមានខ្ញុំបាទឥឡូវដូច្នេះសម្រាប់សម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីប្រងតាំងលោកគ្រូរិទ្ធីពួកគាត់តាំងពីនៅធ្វើការបណ្ដឹងជូនជាមួយនឹងបណ្ដឹងដោះស្រាយគឺជាបន្តថ្មីថ្មីដែលដាក់លក់នៅហាងបន្ទាយកន្ទុយខ្ពើឥឡូវគ្នាថាវត្តមានពួកគាត់មកដល់ក្នុងបន្ទប់ផ្សាយស្រាប់ជួបវត្តមានគាត់តែម្ដងជួយរិះគ្រូបាទបាទសុខសប្បាយទេគ្រូថ្ងៃនេះសម្បត្តិសម្បត្តិណាបាទស
អរគុណច្រើនហើយលោកគ្រូបាយគ្នាពីថ្ងៃនេះលោកគ្រូបានចង់មកជួយពរដល់ជនជាតិសរុបជំនឿជូនទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនអពុកម៉ែតាយីក៏សូមអញ្ជើញណាលោកគ្រូបាទបាទជាដំបូងសូមជម្រាបសួរលោកយាយលោកតាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមិត្តភក្តិទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាបាទនិងស្ដាប់បាទពេលនេះថ្ងៃនេះយើងមានព័ត៌មានទាក់ទងជាមួយនឹងផលិតផលមួយដែលនៅហាងប៉ាទីលទុយពើដែរគឺ ផលិតផលគឺជាទីគឺផ្សំឡើងដោយសារធាតុ9មុខណា9មុខបាទលោកទេបាទបាទចុះទៅ9មុខហ្នឹងមានអីខ្លះដែរបាទ9មុខហ្នឹងយើងមានសារធាតុចម្រាញ់ បរិស្ថានជាសិនបាទជាសិនដែលថាជាកពូលអសត្ថនជាតិបាទបាទទី2គឺផ្សំដោយសារធាតុចម្រាញ់ពីផ្សិតលៀនជើបាទត្រាប់លឺផ្សិតលៀនជើធ្លាប់តែលឺគ្រូប៉ុន្តែមិនដែលដឹងពីគុណប្រយោជន៍របស់ផ្សិតលៀនជើគឺសារធាតុពិសេសទី3ឃើញមានសារធាតុចម្រាញ់ពីក្រពទំពាំងបាយជូរបាទយើងអត់ហើយជាក្រពចាស់វិញណា អានេះគេចម្រាញ់យកពីក្រមវិញបាទតែក្រមនេះវាមានអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងខ្លះបាទខ្ញុំជម្រាបជូនពេលក្រោយទី4នេះគឺយើងមានសារធាតុចម្រាញ់ចេញពីសម្បកដើមស្រស់ណាសម្បកដើមស្រស់ដើមស្រស់ប្រាំណាទឹកដោះខ្មុំបាទទឹកដោះខ្មុំទឹកដោះខ្មុំមិនច្បាច់យកច្បាច់ទឹកដោះខ្មុំយកទឹកឬក៏មិនបាទបាទ ហើយពលទីឆ្លោះឆ្លោះមែនទេបាទនឹងគេទឹកដោះខ្មុំនឹងមិនណាបាទបាទយើងនឹងជម្រាបជូនពេលក្រោយដែរបន្ទាប់ពីនេះបាទទឹកដោះខ្មុំនឹងស្អីគេបើយើងស្គាល់ស្គាល់ខ្មុំយើងញ៉ាំទៅទឹកដោះខ្មុំនឹងដឹងណាស្គាល់តែខ្មាតទឹកអូនឡេអស្គាល់ណាអស្គាល់ទីលោកគ្រូមែនដឹងដោះខ្មុំនឹងថាណាខ្មុំទួយមួយស្គាល់តែមនុស្សណាបាទបាទ មកទីគឺស្មៅដង្កូវណាដង្កូវមានរាងបាទត្រកូវណាបាទដូចដង្កូវណាហើយទៀតវិការកាល់ស្យូមបាទអាស្កូបេតបាទគឺជាសារធាតុម្យ៉ាងល្អដែរគឺខ្លាំងមានឥទ្ធិពលខ្លាំងគឺវីតាមីន C មកប្រភេទដែលមានឥទ្ធិពលខ្លាំងបំផុតណាហើយអមមានប៉ះពាល់ដល់កាពិអីទេណា បាទបាទខ្ញុំជម្រាបអន្តរជាតិយើងមានអឺសីស្ទីនបាទអឺសីស្ទីនបាទបាទណា
Mùa thiết dương miên beta glucan beta glucan ổ thị thọ lưới beta glucan mình sao chỉ đa lưới đa bro beta glucan cứ xem là bộ tốc sát chấm bộ chấm ừ hà gì đấy nè cứ xả thiệp xong rồi bỏ phần lật phò cô trên đi đờ hai chị phần lật phò đầu mà hào cha bà mẹ mà hào lật phò lại với mà hào cha ផ្លោងព្រោះផលមហាអច្ឆាហើយបានតាមផលមហាអច្ឆាគឺខ្ញុំសំឡើងដោយសាធិតច្រើនបាទដោយសាធិតប្រាំបួនយ៉ាងសាថាមេមេមកអញ្ចឹងខ្ញុំមើលទីមួយខ្ញុំលម្អិតជូនពីសាធិតចម្រាញ់ពីបរិស្ថានយិនសិនបាទបាទគឺជាស្ដេចអសត់រុក្ខជាតិយិនសិនពុកជាកើតមើលសូយិនសិនយិនសិនយិនសិនកែចិត្តហ្នឹងអីបាទប្រកែទៅកាន់ ហើយយើងសិនជម្រើសទៀតយើងសិនហ្នឹងហើយជាកម្ពុជាអសត់បំពល់សុខភាពបាទបាទយើងហៅថាបណៈជិនសេងCAMA ហ្នឹងយើងសិនកូរ៉េបាទគឺមានពូជរបស់វាណាពូជអូបាទហើយមិនតែយើងសិនមានច្រើនហើយមានពូជរបស់វាគេមានវិធីដាំដុះនៅបរទេសគេមករៀនដូចមនុស្សអញ្ចឹងណាបាទ អរលក្ខិនអានិមាគឺការថែរក្សាគេថែរក្សានេះណាហើយរហូតដល់យុគ4 ទៅ6ឆ្នាំបាទអូយូយូបាទខ្ញុំស្មានតែដាំដោយរបៀបចិត្តថាស្វែងបាទប្រមាណស្មានពីរខែបានណាបាទពីរខែបានបើជាមិនពិបាកទេបាទហើយរាប់ឆ្នាំបាទ4 ទៅ6ឆ្នាំអញ្ចឹងយើងពិបាកដែរហើយជិនសិនគឺ គេមានរបៀបគេយកចម្រាញ់វាចម្រាញ់មានកម្មវិធីពិសេសរបស់គេបាទជាសិនសានមកពីប្រភេទផ្សំគ្នាបាទគេរបៀបសង្កត់វាដើម្បីចម្រាញ់យកទឹកយកអីមកវិញណាបាទបច្ចេកវិទ្យាគេខ្លាំងបាទបាទសាធិតចម្រាញ់អានេះគេតេតតទៅជាសិនមួយណាបាទហើយគេសិននេះឯង គឺមានអាធិរកដៅហៅថាបាណាសិទ្ធិសុលពិធិរកដៅគឺជំរុញនិងរំញោចប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទផ្នែកកដៅបាទហើយថាស្រស់ស្រាយស្វាហាប់បង្កើនប្រព័ន្ធភាពស៊ាំសំខាន់គឺប្រព័ន្ធភាពស៊ាំហ្នឹងហើយនឹងសរសៃប្រសាទប្រព័ន្ធភាពស៊ាំទៅស្កាត់ការនឿយហត់ជប់រោគនិងស្ត្រេសអញ្ចឹងយើងញ៉ាំទៅបាទមានសារជាតិយិនសិនណាបាទបាទបាទហើយថា មានធាតុជាធាតុមានបាទជាសិនហើយជួយដល់ការទទួលទានដំណេកបាទមានថាដូចយើងគេងសើលក់អញ្ចឹងណាបាទយើងញ៉ាំទៅហើយជួយប្រព័ន្ធរំលាយអាហារបាទប្រព័ន្ធរំលាយអាហារបើនឹងបង្កើននៅប្រព័ន្ធរំលាយអាហារឲ្យមានសកម្មភាពពិសេសល្អហើយបង្កើននៅបរិមាណអុកស៊ីហ្សែននៅក្នុងកោសិកាបាទអញ្ចឹងបានថាធ្វើឲ្យមានពេលហាក់ដែរពេលហាក់ឲ្យមានពេលហាក់ ជួយសម្រួលដល់អុកស៊ីហ្សែននៅក្នុងកោសិកាមួយទៀតទី2គឺផលិតផលសារធាតុមួយទៀតគេថាផ្សិតលិនឈើបាទផ្សិតលិនឈើផ្សិតលិនឈើហ្នឹងគឺអត្ថប្រយោជន៍របស់វាវាជួយដល់សាច់នំបេះដូងឲ្យរឹងមាំបាទលិនឈើនេះគេឃើញនេះផ្សិតលិនឈើណា បាទហើយជួយធ្វើសរសៃបេះដូងមានដូចធ្វើសរសៃបេះដូងនឹងមានបញ្ហាវាជួយសម្រួលចំនួនដល់ចរន្តឈាមចលនាចរន្តឈាមតែយើងឈាមរត់សើសួលភាសាចុកដៃចុកជើងរួយកករួយអីឈឺក្បាលអីអញ្ចឹងប្រព័ន្ធចរន្តឈាមវាអត់ល្អវាធ្វើឲ្យមានបញ្ហាមួយទៀតជួយសម្រួលដល់សម្ពាធឈាមតែ ចរន្តឈាមសាច់ឈាមមិនសូវល្អគឺធ្វើឲ្យសម្ពាធឈាមវាអត់ទៀងទាត់បាទជួនឡើងជួនចុះបាទបាទនេះហើយសំខាន់វាជួយដល់ពោសម្បល់សក់ថ្លាវាញ៉ាំលឿនជឿទៅអាចមានពោសម្បល់សក់ថ្លាថាវាអត់ស្អាតណាដែលឃើញតែអ្នកខ្លះគាត់មើលទៅនេះពោឬស្អាតមិនដូចស្លេកស្លាំស្អាតអញ្ចឹងមើលទៅដូចជា មិនមានកម្លាំងកំហែងអីទៅមើលតែដោយរោគជាតិខ្សាំងខ្សាំងដូចខ្វះអ្វីយ៉ាងបាទ
ក្មេងៗមានជឿស្បែកជ្រួញស្គមដូចស្វាអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺហើយយើងវាជួយប្រឆាំងជាមួយនឹងមហារីតាបាទបាទជឿណាជឿបាទហើយព្យាបាលខ្លាំងអញ្ចឹងគេតាបងប្អូនយើងមានបញ្ហាខ្លាំងបាទបាទគឺផលិតផលកូរ៉េជិនឌីគឺពិសេសបាទបាទជួយបាទបាទ មានអ្នកខ្លះឈឺរហូតទៅដល់ទៅដល់ប្រទេសឥណ្ឌាហើយទៅព្យាបាលខ្លាំងបាទទីបំផុតគាត់មិនបានជោគជ័យទេគាត់ត្រឡប់មកវិញគាត់ប្រើផលិតផលកូរ៉េជិនទេបាទបាទណាកូរ៉េជិនទេអញ្ចឹងគាត់គេមានសម្ដែងគាត់តែតាបាទបាទអាយដំគាត់អាយដំគាត់បានទៅបង្ហាញនៅ ចំណងរបស់ច្រើនក្នុងសិក្ខាសាលាកម្មវិធីបាទគាត់សប្បាយចិត្តបាទប្រទេសគាត់ញ៉ាំយូរដែរណាមិនញ៉ាំមកប្រទេសអីជាទេបាទត្រូវរកខែបាទអានេះថ្លើមនេះមួយថ្លើមថ្លើមមានក្រិនថ្លើមណាពួកអាសៀវស៊ីសក្រិនថ្លើមអានេះក៏ក្រៅអានេះក៏ដលីទេបាទដល់កូនមកយីមានក្រិនថ្លើមបាទនេះ បាទបាទចូលមកទៀតមហារីកបាទអញ្ចឹងថ្លើមរបស់យើងបាទកាលធម្មតាល្អក៏មកគឺក្រូនិករលាកមានការផ្លាស់ប្ដូរក៏មានស្ក្រិនអានេះក៏ជំងឺមហារីកគេក្រិនថ្លើមអាសៀវស៊ីសបាទអឺមានគេហៅមហារីកយើងហៅអេប៉ាតូសេលីឡាកាស៊ីណូម៉ាណាបាទដល់ពេលដល់ដំណាក់កាលហ្នឹងទោះបីមានឱសថទឹកយ៉ាងណាក៏មិនអាចដែរបាទ ប្រតិក្រូនិកបាទក្រូនិកយើងអាចញ៉ាំទៅដើម្បីទប់ស្កាត់កុំឲ្យវាឈានទៅដល់ប្រព័ន្ធខាន់សឺណាបាទរងថ្ងៃនេះសម្បូរអត្រាអ្នកជំងឺថ្លើមនិងឃើញមានច្រើនបាទប្រភេទ B C បាទគេថាក្រូនិកអេប៉ាតៃទីសគឺជំងឺរលាកថ្លើមរ៉ាំរ៉ៃសម្បូរពួក B C ហ្នឹងអាចក្រូនិកដែររ៉ាំរ៉ៃអញ្ចឹងយើងមាន ផលគ្រោះជំងឺនេះបាទខាងនេះក្រុមនេះមានសិលៀនជើងក្នុងនោះទៀតបាទទៀតជួយអាលឺជីបាទគាត់ប៉ះអីតិចកម្ដៅថ្ងៃតិចមកក្រហមក៏គាត់ញ៉ាំអីតិចណាប៉ះអីតិចក៏អាលឺជីសម្រាប់អីណាបាទគាត់ប្រតិផលនេះជួយគាត់ហើយខ្សោយសមត្ថភាពណាគឺសមត្ថភាពរបស់គាត់ខ្សោយណាដើរទៅត្រួយត្រួយត្រួយមើលទៅដូចជាមិនមានអីតាមប៉ូលីរឹងបាទបាទខ្លាំងខ្លា ដើម្បីទៅហាត់ប្រាណអីគេអត់បាទគាត់ជិះគាត់ប្រើកូរ៉េជិនឌីអញ្ចឹងនួយការចងចាំមកហើយយើងសាប់ភ្លេចស្រាប់ឃើញភ្លេចច្រើនបាទបាទអញ្ចឹងយើងគួរទៅព្យាយាមញ៉ាំកូរ៉េជិនឌីបាទបាទចំនួនផ្នែកគេបាទចំនួនផ្នែកអានេះគឺអត្ថប្រយោជន៍របស់សិលលិនជើងបាទវាជាអសត់ប្រព័ន្ធដ៏ល្អជំរឹះ បាទហើយបុរាណធម្មជាតិបាទបាទអមយើងនិយាយពីវិលសិនជិលសេងហើយនិយាយពីសិលលិនជឿទី2បាទបាទតើតើនឹងអត់ស្លាប់មកជំងឺខ្លួនគាត់គាត់អាចញ៉ាំទៅដើម្បីជួយជួយជុលណាទស្សកាបាទបើសិនជាករណីភ្លាមៗអីគាត់អាចជួយគាត់បានចំនួនច្រើនដើម្បីឲ្យកោសិកានឹងលូតលាស់ ដើម្បីឲ្យគាត់ឈានទៅរកភាពប្រកបដីឡើងទីម្ដងណាបាទហើយទី3គឺទឹកដោះខ្មុំបាទដែលភាសាអង់គ្លេសថា Royal Chili ដែលធ្វើពីខ្មុំហ្នឹងឯងបាទចាំមើលខ្ញុំមកចាំដឹងតើទឹកដោះខ្មុំគឺជួយអីទឹកដោះខ្មុំដូចតែទឹកដោះយើងដែរបាទហើយតើគេខាប់យកប្រតិញ៉ាំទៅយកអត់ផ្អែមឬយើងជួយដល់ញ៉ាំហ្នឹងអាមែនចាំមើល ដឹកដល់ខ្មុំបាទបាទអាហ្នឹងក្បាលក្បាលជាងញ៉ាំទៅយើងរៀបសសសសសយើងជួបជួបអត់បានយាយចំអត់បានចាប់អារម្មណ៍មើលគាត់ថាដាក់មកមកមូលមកទាំងអស់ឡើយត្រមេកូនខ្ចីទីក្នុងកម្មកកនេះខ្មុំនឹងវាមានកម្មកកវាច្រើនកម្មកកច្រើនរាប់ម៉ឺនមួយសបុកមួយសបុកបាទជួបប្រមូលប្រមាណក្បាលកកច្រើន ហើយក្បាលខ្មុំកម្មករនេះមានអាយុតែ 5 ទៅ 15 ថ្ងៃឯងអាហ្នឹងបាទយើងបាទយើងអាចយក
khmum nâng bán nè vô là đây tật đọc khmum nâng bà mình lệ nãy mình chỉ bố xó cài bố xó sẽ đi tật đọc cô dưới này mình có lên chú và rồi chỉ bà hà khắp khắp nâng nâng khắp khắp hãy khmum cầm có thật tù tật đọc khmum trầm tật bầy tháng ấy ta từ bầy bụng phèm tháng ngày ấy bốn để nhu chênh bì bồn bàn tay chênh bố khmum để tự bàn chứa rớ chứa sạch khmum để mà tôi được đọc mồm đi mua chỉ vật, cứ nói khỏi máu cứ đặt mồm mà lấy thang lên miệng bò, gọi là tuột bàn đấy, hay gọi miệng dụ về, đặt mồm nó miệng dụ buôn từ trăm số năm, mà ta để chia xa xa chiếu, để đặt mồm nó dụ buôn từ trăm số năm, đó cái mà có không có dụ mà, sai rất đẹp đấy. Sai sự tham ái sao? Bây giờ bắt đắt buôn tập phèm, buôn tập phèm chân nam, buôn tập phèm chân nam. Chứ cam mà có nó còn chung cho tao ấy, sai con mà, từ đó không muốn. Hay đây ta cam mà có nó miếng đó là hột đó bầm mũi mới các bạn đấy mà sẽ bọc bầm mũi bầm mới. Hay phần lực tự đọc khám ổn bạn khám ổn bằng ngày mà mùi chất pram tự bầy chất bầy gram khám ổn ngày hay khám ổn tự đọc khám ổn nâng yên mưa thật vì miên vitamin thị trường được chứ vitamin B ổn ba ổn chắc mà bị chuối sọc hết lưu mà bê đớ như vậy pram sử dụng ổn đây là bì chú là bề sáng là mới bỏ phè nè bề sáng là bị phai nè và bề xích mà bề xích mà các cái mới bỏ phè nè yêu tin và inositol folic acid mà folic acid folic mà pantothenic acid và vitamin trans hydroxy bị miên miên trơn bị miên acetylcholine vitamin A vitamin D vitamin C trơn trơn là thực độc mụn nước thì sẽ mà trong hàm vi chuối liên cài với mà lo xa trơn là này prai thì có là chấm rang nhiều thì sẽ mà bà bằng bổn chứ bạn từ xoay rồi bà đâu nghe nghe chú ha côn của giáo với là chuối ấy là đấy của từ đọc mồm và về miền miền tây miền miền ấy sai chỉ chậm chờ chắc và con bị giáo để bỏ biết cứ score score đọc mồm á và score cũng score này so so khắp khắp này nó là bị nước cả ba cái này mà nó ai qua tất mình tất cái này và con bị giáo cứ bị bằng cân và bằng phía sòm mà nhé chẳng bị xảy ra nữa ai cà phê cam được sấy thì ta cam được sấy từ đây chẳng á có gì cam hà đi mình ở đi đều đá bị tụt cả bùa hà đi nên có gì cam nên tập biến được gì đều đá mà bị tụt xì cái này bị to thôi là sập bạn là sập bị chớn bị sập chớn thì bị cô tôi chỉ anh mau bị có gì cam mình đang vô trâu là nền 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 từ chuyện đồng từ chuyện kỳ thế chứ nè bạn chân là nền miền kỳ miền đồng sản đó kỳ thường dầu xì từ dầu xì mình đây là cắt sạch bằng nhà đó cái này mình bằng nhà vô từ này là bạn cả là từ mua bạc từ lô gì đó từ hiện cao gì cao mà đi đó là nó bị oxy của miền à, nó bị sụp biết, bị cao máy, mà cái bị phía cái nào bị đom hơi thì giờ từ bị phía bờ tàu miền cao sĩ cam hà đi, và miền cao bà cứ tại kia đồng bà, mà không có xa mối, bờ miền chỉ người hà đi mối cứ tại phần này, tìm nó mà đầy thì thế nào, bị chèn à, mà bị chèn chặt kỳ mi và ta lấy những miếng lợn bò câu được trên đi là bào chìm muối đồng bì ở cầm ở cao sĩ cao thì đọt đá là chuối
chụp chốn cao sĩ cả và những cái thầm chiếc xâm rốt xâm biệt chiếm và chẳng mê rốt bạc thời điểm chẳng cái này không có luôn những đăng thái tâm biến bạc thời điểm cho nó nhưng cụ thể nhắn tới là mấy tốt sắc bạc thời điểm phải thầm chiếc nè tại vì xin chỉ biết ăn một sông ở lý hóa vậy nhưng có thân nàm và sọc ông thì bay ông thì biểu tích anh thì bay tích còn ông thì biểu tích thân nàm sắc làm sao? Làm cái thằng nó cứ bật lập bật chăn mèo, để mình sao bật chăn mèo, làm sao cái cao dễ cái đẹp sao? Tại bữa sáng thì bảo ông mèo cái điện cao giúp sao được lươn, lươn, nhưng mà hai bộ bò thì chôn chôn lươn, rất là lươn thải. Tại khác, bộ phận cao phía sau, sầm lập mèo, ở hai ta có cái cao phía sau được chi là được luôn. Nói với dân nơi nơi hồ dù dù ai tới khi người làm rầy. Chứ bởi dân cho lo lắng thân làm sát, đã tập sát bởi dân mà phổng nhà mà phổng ấy khoa, bởi phổng cả phía xóa có được mình tập sát đấy thân làm cứ xin lạc kia thật ông thi vô tích bởi chàng xin lạc mê rốt này và hắn cứ ở chỗ bạc chùm nối bởi phổng là sai tập sát khu khả bào để chuối tình mặc mũ nữa chùm nối sau cập hiệp liên cái ở đây đang ngòm và hắn đang vui thiên thị bấy là chỗ thị buôn ấy, mới xem vào thực cấu, mà xem vào thực cấu cứ hiện được thực cấu ấy nè, ta đi vào miếng nè, sống dưới ở miếng, miếng là này đường là này đấy, còn này chân, sờ bộ, vì một cái tham một pol xem vào thực hiện lớp hẹn mà xem vào thực cấu, về nhà tới đang là ông tội gì mình đặt cái miếng này, vì mình cầm lăng thế bạn, mình cầm lăng. Bà. Chắc cô rực chín đi, sẽ mình thầm thật sự vấn xí cô rực chín đi tại vì xong cho mỗi khí cứ rất là khả năng cứ xin mẹp chồng ngư tụ tân bước tiết ở xin mẹp chồng ngư bọt tình cảm ả lệch bọt tình cảm ả lệch gì mấy ả lệch gì bọt tình cảm bà lệch chùi bọt tình cảm phía rừng mõ vì bạch trắng cắt bật thôi nên là chồng ngư bọt tình cảm ả lệch gì hay chỉ người sao máy rồng mò, nè, còn rồng mò tu rồng mò chẳng, lên đường hơn, hơn mà rồng suôn, chẳng sao đường cỡ cứ bị sẹo, hay bị chăng chỉ mới đang mà hai đi đá hay nên chầm nồi thằn tiếc, vẫn chầm nồi về cuộc này nè, nè, bằng cán propon phim sòm, và propon cà phê immune system, nè. Trong liên cài những sự khác là immune system và immune system sói mê rô bày lọc châu là và trong tập tên mới khả năng viên con làm lạng dân sói cứ sự phía bột dân sói để kê kháng kê bày lọc mà dân có bài và dân kháng đấy và bạn bạn dân không có lông chế và trong tập tên mới mới có kỳ thần viên cầm lạng cao phía và mình còn to anh có bọn cá biết rồi thì còn to được cái này và nên bị rộp trốn còn mình chỉnh sẽ cảm thấy bất chẳng cá biết chúng mình bê đông nên sẽ xài chiếc bê đông và xài chiếc bê đông ấy xa thiết bước tiết cứ bê ta của lưỡi cân mà để nói ta bê ta lưỡi cân cứ chỉ xa thiết mũi đèo prai bàn một cao mà bê ta lưỡi cân nó bị xếp mà cứ xâm khăn bị chuối bỏ bọn cá phí hay nâng chuối cao sĩ cá chuối là cao sĩ cá cổ chim so cả các lô bìm lòng chuối ở bìa răng móm hay phải chán cho môi nâng mê rô bởi chuối không liên cài và cả nàng mê rô chốt là cao sĩ cá cả các lô bìm lòng mà dân chiếm khơi lô bìm lòng đang khăn cái nào đang khăn thì sẽ có thằng ta miền mê rô chỗ là và cái nào lòng lan có chim sò lan có sĩ ca chim sò lan cứ mà đi tham mê rô chỗ mà chẳng như thời prai nam sầm lạp bạch chẳng sầm lạp có sĩ ca mà rít nên mặt đốc có sĩ ca để rôn ca bằng khai lan vĩnh và cắt bằng thói còn được chiếc khăn cholesterol bạn bệnh tăng lượng kén á, không sử dụng sai chiến á,
ប្រឆាំងរ៉ាឌីកាល់សេរីស្គាល់ហើយរ៉ាឌីកាល់សេរីបាទកណាសារជាតិពុលវាមកបំផ្លាញអេឡិចត្រូនរបស់អាតូមនៃកោសិកាយើងបើថាអេឡិចត្រូនវាមានគូអញ្ចឹងបាទអូម៉ាវាបំផ្លាញអេឡិចត្រូនមួយទៅគឺអាតូមនឹងមានបញ្ហាគឺឲ្យកោសិកាវាមានបញ្ហាវាអត់មានដំណឹងបើវាអត់ស្ដាប់ជាមកខូពីទៅហើយបាក់ស្លាប់មួយទៅណាបាទបាទបាក់ស្លាប់មួយទៅវិញមិនដឹងបើបោកយកនេះគឺកណ្ណាហើយជាតិពុលបំផ្លាញគឺកោសិកាវាវាខូចហ្នឹងវាវាឈួតទៅឲ្យស្ដាប់ជាបាទវិលវិលណាវិលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់យើងណាសុខភាពរបស់យើងអត់អស់នឹងបង្កើតបានទៅជាជំងឺរ៉ាំរ៉ៃគេថា chronic disease ជំងឺលើឈាមជំងឺទឹកនោមផ្អែមជំងឺអីស្រាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងបេតាក្លូកែនគឺសម្រាប់ប្រឆាំងជាមួយនឹងរ៉ាឌីកាល់សេរីប្រឆាំងជាមួយនឹងមេរោគសម្រាប់កោសិកាមហារីកនិងបណ្ដុះកោសិកាដែលរងការបំផ្លាញបានឡើងវិញបាទជាបន្ថយនៅកម្រិតជាតិខ្លាញ់ក្នុងសរសៃឈាមកូលេស្តេរ៉ុលប្រឆាំងរ៉ាឌីកាល់សេរីបាទរ៉ាឌីកាល់សេរីអូរ៉ាឌីកាល់សេរីមិនដឹងគឺមកយើងនិយាយធម្មតាហើយថាកោសិកាឈួតណាបាទភាសាយើងគីមីភាសាជាតិគីមីជាតិពុលឆ្នាំបាទវាធ្វើឲ្យខូចអាអេឡិចត្រូននៃអាតូមរបស់យើងបាទហើយវាធ្វើឲ្យកោសិកានឹងមានបញ្ហាលេខស្ដាប់ជាបាទបាទគេក៏វាស្លាប់បាទហើយកាត់បន្ថយនៅការប៉ះពាល់ពីការរសៃព្យាបាលដោយជំងឺមហារីកបាទនេះក្នុងនេះគេបញ្ជាក់ថាសារជាតិបេតាក្លូកែនគឺគាត់ប្រើប្រាស់សារជាតិគីមីតែដើម្បីជំនួយគាត់អាចញ៉ាំតែកូរីជិនឌីគឺបេតាក្លូកែនគឺសម្រាប់ជួយដើម្បីនៅជួសជុលណាបាទបាទបើយើងបាញ់ការរសៃគឺប៉ះពាល់ច្រើនជួយដល់កងការបាទប្រើប្រាស់ទុកអញ្ចឹងពិសេសដែរកូរីជិនឌីបាទវាពិសេសមែនតើលោកបើខ្ញុំស្ដាប់ការបកស្រាយមកគ្រូអំពីមួយមុខមួយមុខបាទទូនាទីមួយមុខមួយមុខអញ្ចឹងឃើញថាវាពិសេសមែនតើអញ្ចឹងលោកគ្រូអញ្ជើញបន្តទៀតបាទហើយសារធាតុចម្រាញ់ចេញពីទំពាំងបាយជូរបាទក្រពះវាក្រពះបាទក្រពះបាយជូរផ្លែក្រពះបាទអាក្រពះហ្នឹងគឺវាសំខាន់ណាស់គឺវាប្រឆាំងនឹងរ៉ាឌីកាល់សេរីដែរមានប្រសិទ្ធភាពបាទខ្លាំងជាងវីតាមីន C 20ដងក៏វីតាមីន E 50ដងបាទបញ្ជាក់ចឹងណាបាទតាម1គុណ20អាក្រពះហ្នឹងគឺពិសេសដែរបាទបាទគេចម្រាញ់ហ្នឹងណាបាទបាទជួយទប់ស្កាត់ការបំផ្លាញខូឡាជែននិងភាពយឺតនៃស្បែកអញ្ចឹងវាជួយស្បែកណាបាទបាទជួយស្បែកដោយវាស្បែកជាស្បែកបាទបាទបាទជួយបន្តហើយទប់ស្កាត់ការកើតស្នាមអុចខ្មៅជាប់មុខស្បែកស្អាតស្អាតហើយជាប់មុខគេមុខស្អាតណាបាទបាទយើងញ៉ាំទៅហើយស្បែកវាស្អាតណាស្អាតតាមបែបធម្មជាតិណាបាទបាទហើយបើទីចាំបានសល់លឿនហ្នឹងសល់លឿនសល់មិនស្អីចាំបានចាំបានសល់លឿនបាទសល់លឿនហ្នឹងបាទអត់ចាំងចាំសល់សល់យូរជឿសល់លឿនខ្លាំងវាទៅវិញលឿនដែរអានឹងលៀបតាមផ្លេតនេះសល់ស្ពេកត្រូវមកយកវាឡានឡានវាទេណាជាអានមកយីសាយទេណាបាទចឹងនេះគឺសរតាមបែបធម្មជាតិជួយកាត់បន្ថយភាពចាស់ជរាមុនអាយុអីអាឡិចអាយុច្រើនណាអាឡិចអាយុប៉ុន្មានណា22ទៅក្រុមបាទចឹងបើព្យាយាមញ៉ាំអានោះសល់ហ្នឹងអានោះសល់5ដប់ឯង6ដប់ដល់ឯងណាបាទគេសម្រាប់ឆាប់ចាស់បាទអញ្ចឹងសារធាតុចម្រាញ់ពីក្របទៅពេញបាយជោអានេះគឺផលិតផល collagen D បាទហើយជំនួយចលនាឈាមជួយឲ្យសរសៃឈាមរឹងមាំណាហើយធ្វើកាត់បន្ថយការកកស្ពឹកដៃជើងបាទបាទគាត់ប្រតិបត្តិស្ពឹកជើងស្ពឹកដៃហ្នឹងណាបាទបាទអញ្ចឹងយើងមានផលិតផល collagen D បាទខាងនោះមានក្របទៅពេញបាយជោណាជាបានជំងឺ varicose vein varicose គឺ vein ទៅសៃឈាមបាទ
varicose đường pound ta sai chữ pound đã khởi varicose vein chữ ngữ nó đôi chưa vậy vậy chấm ở đại khởi nhất phần đa về nơi non khôn dữ ngủ chú cá khởi ai pound pound sai chiêm tăng cổ vốn đại vốn chữ ngữ đại vốn đấy bình pound thông thông bằng sai chiêm ba varicose vein pound nó sai chiêm vein nó bị pound á vein đó là lịch thô mà bọn bạn bị sai đá dây miên bởi thói cầu xin đi và nè mà ở thì miên tự sai chiếm ở đấy sai bán bóng đăng bày nào bán này khá ớt ấy bóng mà khơi bóng khơi được cốt mà bóng được cốt mà bóng bóng không bị thói mà đá bóng nó khiêu thì thói khơi thì cũng khơi được lắm bóng chẳng chẳng bị sai dây miên bởi thói cầu xin đi tôi sẽ cắt phía chọc xoay này sẽ xây bạc phần này nên phần này đó có tôi thay chẳng là chuỗi phần này đây nè và chuỗi phần này bạc đồn sẽ xây chiêm sẽ thiết kiểm ra anh bị sẽ bỏ đám xa rõ và sẽ xây chiêm mừng mong xuất mừng nghệ bày để bạc khi bày xa chiêm để bạc xa chiêm được bày thì dấu rồi thì dấu tất bày thì dấu rồi đây kia tập cháy bốn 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 bày rồi phun liên thì vô mà chân sai chiếm những bài chứ mà clear chứ nào liên sai chiếm liên tập bài sai chiếm đạt chứ mà nông đi cái lúc xuống ấy bật hà cuộc sai cuộc bá là anh chẳng bạch đấy chứ anh slap bà ấy các bật thói các step sai chiếm nè sai chiếm chứ step radical sẽ lấy bị chơi bị chăng bởi những radical sẽ lấy một cái sự thực vitamin C ở vitamin C rất quan trọng vitamin E rất quan trọng chứ mà dân chơi chơi nha mà cột chua của ấy ở chơi chơi nha kiếm hộp nó bị chóc rồi lại đây cột chua của ấy chơi chơi vitamin C đấy nè có thể anh ấy ở vitamin vitamin C vitamin E nó chơi sẽ bay khi ấy nè vitamin E mà chơi chơi và thêm câu lời chân khô chữ ăn sẵn lại chữ ăn rừng mòn và khô chữ ăn với sẵn khoan này khô chữ ăn miền bánh hà râu chạm miền bánh hà cứ này nó khóa chìm sức hồn thì ở phần lật này ở sẵn lại chữ ăn nhưng nhà mà đang tới thì thôi rồi khô chữ ăn đường lõ sẵn lại chữ ăn rừng mòn hay cắt tật thói ca trừ bể đôn ca bia tầm bảo khai mê rộ ca hình dùng chắc là sẽ bỏ đam sẽ đó nó bị xa tiền và các tờ thoi sinh nam chiêu chiêu lưỡi ỏi khăm áo cho mốc bệnh một khăm áo sạch áp và tục sát ca và lật rốt mê là nín để khóc ra ở đây chẳng khi là về ạ tạ bây giờ khăn và ta sẽ bỏ đám sở lý và nên mình đang thật đám sở phổ phê sẽ bỏ biết này sẽ bỏ đám sở lý của đám sở lý sổ dưới được miệng đá và ta sẽ gọi đám sở mai nhé khóa ấy ở sở bỏ đám sở lý bởi vì ở đấng này nghĩa tới sẽ thanh nam rồi bỏ sẽ đau bỏ ấy thanh nam rồi nó nghĩa cặp vô lũ hỏi thay ở đi thay cái bộ phận mô vô cái cái bộ phận mô tinh vậy cái phần lập trình gì ở sơ bộ ràng nó đủ màu bình và chứng của lọ đây anh ấy ở phần lập phần cuối cứ L cysteine cứ cysteine đó chia axit amino một bộ phết đã chia sẻ thiệt đá lấy cả bằng cá cứ ta thay ôn trong lên cài và bị xe này về chiếc phê amino acid cá phía thái và ở lịch phát bị cá bằng plan dân bằng plan gì chờ xa chết bồ chờ được bằng plan thái gì chờ dân nhằm bị dạ nhằm xa ra chờ bằng plan thái nhằm cá sẽ nhằm tích là o xa ra này nhằm chờ bằng plan thái nhằm lại tuân lê hà thôi em nhằm chờ bằng plan thái ai không biết copy mà tôi vẫn đặt lưu từng ngôn pi chứ là thấy sa bi anh nhám đấy lo đấy bên nhám chớ thằng thằng cả mà đi thằng ông ấy cả mà đi thằng chớ sa chết kỷ niệm sa sura con chết nhá chết chết bốn lắm để tập sát cả tập trung này có gì cả sáu mà sẽ chạp tốt trông với thời gian thay tích của bạn ấy mà có hôn nên bệnh hạ mà hãy thưa ấy sẽ bài xóa xa bươi là lông mọt ra nên sẽ làm nhá sẽ bài có năng lượng
sự sắc gọi là mọt đấy nè mình là thả mốt thì quạt mặt dê cho mưa người này mưa đại vậy này lấy mấy lá chăm vào lòng này chấn cứ viên miên ở collagen đi và miên là hàng đầu tiên là từ cơ này đấy hay bấm bát sanam sạ sanam chom ỏi khmau sanam khmau krong khlie e khlie ba ba chắp rõm cái khlie khlie khmau nè ba ba a nên mình sao gì chắp rõm mà ai bơ jeung nên trơ sao sao đà nê ri nê ri đó pí nê ri có ai bị rủ bịm chênh ở khơi chẳng bị khmau chẳng đâm nó sạ miên là mình là cô chín đi và cô chín đi và sau cái phim thằng mà đá như ngang mà ngay cờ mà ngay cờ mà ngay cờ tại vì thay như mình chẳng ngứa nhau mà ngay pi cờ pi cờ nhau mà ngay cờ mà ngay cờ sáng còn lẽ khâu từ nó thôi ơi bảy sáu a si chấm pu thì sáng còn lẽ này mình ơi mình po sa thiệt đấy rốt dưới sĩ dưới một sở rốt rốt cái sửa lý ô phải ai đã nọp hào thang ái đúng không? Mà ta bỏ tầm bỏ đấy chứ vì sẽ làm. Dạ. Mà sợ đằng đấy là sợ. Ủa tí vật thật lọc tôi nhẹ tầm nông chờ nhé mà. Thế nhưng mà tôi tham quan miên tham thủ đó mưa tới với chó mà cam thi là cái xài chân tất cười cái đệ hà thay hà thay chân mà người nó bảy cá này cụ đi sẽ làm được score dễ cái lẽ khó từ mua về thế này mà score thế em sustain chết đau mau đây anh em muốn thiết là calcium nè ascorbate nè này người ta chia vitamin C một cặp hết đặc biệt chia acid xe mà mình bắt bò đọc cái bé đấy, dạ bắt bò đọc cái bé thế vitamin C nó nhắn tới bắt cái bé bắt cái bò bò phía xóm các bà thói cả chắc tập trung này cao dị cá bằng cái collagen và phía dưới này sẽ bày mà chú sẽ bày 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 sẽ bằng cái bà sẽ tập hiệp bò L-cysteine bằng cao từ system và chắc cứ sao chiếp xong sao chiếp xong đó thì phần buồn một này phần buồn một này chắc buồn bóng tí muối hay là nhìn sến này này nhìn sến này nhìn sến nhìn sến thì bí hay là lên chứ sẽ lên chứ thì bấy hay là thật đọc không bóng xóa sợ thì đọc không nữa thì từ bớ điểm bán thì tôi chắc là hay xóa đường cấu mà hiện đối tượng cấu chắc là xóa đường cấu bài tạc lưỡi kén là chỉ sợ thiệp xóm rồi bỏ niệm ra thì có tập sức cắt niệm hà vi cho nên chọc bạn ấy người ta bằng đăng đó là đăng ấy cứ chạm bạn mà khuyên khuyên ọ hay ọ tê khuyên bị khlang hay mà bị riêng tới tập ọ tiên chú thật đó làm chú thật đó xây sao cái nhỉ hay vì mình là cơ hội tập bền bảy chú mình lấy tiết là ổn được thế mình sẽ bỏ đạo L-cysteine calcium ascorbate nè à lấy dương gì sẽ rộng dương chất đo máu là mò mà sẽ rộng ổn mà thì sẽ rộng tí muối cũng sẽ mặc rôm rồi bỏ lại tập khoa lực cổ trình đi cơ chui từ đó ở khăn trên quấy không ở chặt nữa em chi em đã vì em nhang mọi ngày đó mà khăn trên quấy tích này cà phê chữ bẹ đôn một chữ bẹ đôn một can bẹ đôn ấy là sao trở nát đấy em bị chui cái bẹ đôn phía dưới này là say chim mà là say chim dưới nó về sao ấy nè ở ở dưới nó thì tăng năng quấy mình đấy ở người răng món nó mọi việc bay thề cái bia của mọi đại gia sài chiêm không khô các bạn, đấy sài sài chiêm chima không khô các bạn đấy, sầm rú sầm bia chiêm mọi người cầm được thầm được đá, bằng đi sài chiêm mọi chiêm được bán sầm rú, đã thấy chui bằng đi thì mình đấy,
chơi thừa chừng bạn bè đông lâu sma là lâu đó sma này là lâu chưa cắt bật thôi cholesterol là triglycerid bằng cân propon phép sống bằng cân cao xì ca chìm sò chìm sò mới hiện đang chìm sò cứ dùng đẹp bật chàng mười mười rộng này và bệnh tốt cắt cắt bật thôi là đi cao giờ đấy và hãy cả bia rộng mà đi và cao xì ca giờ đấy là người mình đây à cao xì ca giờ đó ngay tại vì chữ và cái chữ chui bằng đây sao chết phố trên về đường cái chui chùm nuôi thoáng tầm rong nốm mà nè chạy nhà ca sĩ thiết để đang coi đấy bị chui ơi cầm ơi chạy nhà ca sĩ thiết bị chui ơi chùm người cầm ơi mình chùm người sao sáy bằng cái phép xoan mà nè chùm người tầm rong nốm phép xoan nè chùm người tầm rong nốm thiết tầm rong nốm một tới đấy nè nha ประสิทธิภาพในการធ្វើការរបស់គូក្បាលឲ្យបានល្អបាទបន្ថែមប្រសិទ្ធភាពជួយសម្រួលប្រព័ន្ធដកដង្ហើមហើយកាត់បន្ថយកម្រិតជាតិស្ករក្នុងឈាមបាទទឹកនោមផ្អែមបាទទឹកនោមផ្អែមក៏គាត់បានប្រើប្រាស់នៅប្រឆាំងជាមួយទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងគឺគាត់អាចញ៉ាំកូលេស្ទេរ៉ុលដើម្បីជំនួយសុខភាពរបស់គាត់បន្ថែម ແລະຫມອຍກໍຈະຕົດຕົມນະບາດຈະອາຫານປອນມາຈະທໍາຊາດຊື່ກົບກອງຕົງງົນຊື່ລົມດີອາຫານບາດລໍບາດນະກັດບັນທອຍການກາຈຸງຈັກຊາຍໄວ້ແບບຊິມເຊງຈະການຕົນໃບຕົນຊື່ງຈັ່ງຕົນຈື່ງໂຄມອີ່ຈັ່ງນະດາອັດຈັ່ງຫວຍມາກັດບັນທອຍພິດຕໍ່ປະມົນຊ່ວຍឲ្យສໍາລານລົດສູນຄືອາສາລົດຍັງຍາມກັດບັນທອຍອາການອັນຫັດລະໃຫ້ຊື່ມຸຈຸງຄະບາ ដែលដែលដែលជឿជំងឺប្រកាន់ជឿមិនមានក្បាលហៅប្រកាន់ហ្នឹងបាទហើយវាសាទៅសៃឈាមយើងហ្នឹងសៃឈាមរត់បាទសៃបានល្អបាទវាស្ទីតតាមកវិញបាទទុកស្កាត់ការបង្កើតមេឡានីនដែលជាមូលហេតុធ្វើឲ្យជាប់មកអាចរុយនេះបើដល់បំពេញតាំងពីមុនពីយូរមកយើងញ៉ាំវានំមកមកស្អីណាស់ល្អណាស់ហើយឥឡូវក៏មកពេលយើងចាប់ផ្ដើមដែរជួបបដាបដាញ៉ាំបដាបដាបន្ថែមការធ្វើការរបស់ ក្លូតាថៃអូនជួយស្បែកស្រស់ថ្លាជួយបន្ថែមការធ្វើការរបស់កូឡាជែនសារធាតុធ្វើឲ្យស្បែកតឹងណែនល្អជួយបំប៉នឹងស្ដារសមត្ថភាពប្រភេទអញ្ចឹងគឺពិសេសដែរអានេះអាកូនមិញបាទចុងក្រោយមិញនេះពិសេសបាទអញ្ចឹងវាមានក្នុងកូឡាជែនឌីបាទកូឡាជែនឌីបាទមិនបានប្រើសារធាតុតែមានកូឡាជែនឌីបាទជួយបាទហើយ นี่คือสารจิตโพลเซมเซงต่างๆนั่นเองนะที่ปรับปรุงในร่างกายยืนจังนี่เป็นช่วยบำบัดในสารจิตโพลเราเนี่ยมันยังมีสารจิตโพลเลยเนี่ยมันมีหมดตักนะตามเยอะตักกระขวานสมาร์ทไหมมันเป็นช่วยในอะไรกระขวานนี่ก็ชีตุ่มที่อะไรนี่สัตว์ทะเลร้องให้ใส่ร้องจับใส่ไงมาไอ้จงกรายมากคือสุขภาพจิตตัวสมบัติมหาศาล ដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែថែទាំឲ្យបានល្អមែនហើយបាទណាស់បាទអ្នកខ្លះក៏អាចគិតសុខភាពគាត់គិតទៅពីរហូតដល់លុយអត់ទៅរហូតដល់លុយចំណូលចំណូលហ្នឹងក៏គិតសុខភាពដល់ពេលសួរសុខភាពទៅប្រមាណ 20 30 40 អូថ្លៃអត់ទេអញ្ចឹងសុខភាពជាទ្រព្យសម្បត្តិមហាសាលដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែថែទាំឲ្យបានល្អទោះបីយើងមានវិលាទោះបីយើងមានលុយរាប់លានដុល្លារក៏ដោយសុខភាពមិនល្អគឺ มันบางแต่เนี่ยเลยเสียสุขภาพหล่อให้ที่อันนี้ปัญหาแต่ยังมีลุยให้ตัดชื่อก่อนมาดิชื่อเรื่องมวยสุขภาพหล่อน้องเอาชีวิตกันแต่เป็นไงนะจังเป็นแต่พอลโกดิจินดีคือที่นี่มือกรอบเคยประสบเหตุมาจังบางที่สามมาประเทศไทยนะประเทศบ่บอกคนจีนไทยนี่ตื้อในที่มาไปบุญนะในมวยมวย អញ្ចឹងក្នុងសប្តាហ៍ដើមខែនេះពីថ្ងៃមួយដល់ថ្ងៃ7ណាបាទបាទបើសិនជាលោកគេលោកតាបងប្អូនដែលចង់ជាវសារបងនៅផលិតផលកូរ៉េជិនឌីក៏ជាមួយប្រអប់និងព្រីក៏ស្បាបាទជិនម្ដងមួយដងអូអស់មែនទេគ្រូស្បាម្ដងប្រាំដុល្លារណាបាទអញ្ចឹងក៏ទិញមកប្រអប់ព្រីស្បាបាទកន្លះម៉ោង អញ្ចឹងយកទៅគឺមានលេងមកសុខភាពរបស់គាត់នឹងមានលេងឡើងវិញ
nhằm collagen đi một thay một crom đấy nhưng là đang thả là tập hóa collagen đi nên biến là tập hóa giàn chẳng như trong cái đó có xuống ở con lộ thật thị đấy để bạn cho một xu mà cái này ở xu nó ra vô mà mùa tới bộ xài đôi trong trong cái mà nó xuống phải nó còn đó là lúc dây ta bọn phổn đã cập bóng thả tam đang sử dạp vì chú sắp bước nha cao sắp mùi chất mà xuống chút ấy là xong chút bó đau lúc kia ta bóng phổn mà phẹt thả ọc là hay xong ai miên xong có kia là ọ tôi bán chê chung nè cực bó ca hay chê bí xác cư à tệ tí chung nè bó hàng bó tiêu tư cơ bơ nè khăn là tầng khai cập bóng chú năng nè tầng khai bó sắp khai cập bóng sư ấy chẳng ná tầng cao mà mình tầng cao liền mà cập bóng chàm mà hay xong chút bó ấy có chọc chia mà hay rồi bạc chung nô bán chàm xong ọ con បាទអរគុណច្រើនគេថាថ្ងៃនេះលោកគ្រូមនីគាត់ខកខបានមែនតើសម្រាប់ការលើកឡើងជំរាបជូនជាមួយនឹងគុណប្រយោជន៍បាទគុណសម្បត្តិរបស់ផលិតផលថ្មីគឺគេបញ្ជីនេះដែលមានដាក់លក់នៅហាងបន្ទាយកត្រីក្រពើបងប្អូនជាងចង់ជួបការលើកច្បាស់ជួយទៅកាន់ទីតាំងផ្ទាល់ណាឬក៏បងប្អូនយើងអាចតេតងតាមទូរស័ព្ទបាទទីតាំងនៅទូរមុខសាលាបឋមសិក្សាពោធិ៍សាត់លេខទូរស័ព្ទមាន 3 ប្រព័ន្ធប្រព័ន្ធទី1គឺ0761 ហុកសប្រាំមួយសាយសពីរហាសប្រាំបីសូមដល់ពីរសាយសប្រាំបីប្រាំបីរយប៉ែសិបសូមចិត្តសិបហុកសប្រាំមួយសាយសពីរហាសប្រាំបីសូមដល់ពីរសាយសប្រាំបីប៉ែសិបប្រាំបួនរយចិត្តសប្រាំបីសូមច្រើនដោយសារពេលវេលាដល់ទីបញ្ចប់ទៅហើយដែរអញ្ចឹងទេវត្តមានខ្ញុំបាទឥឡូវបាទក៏សូមការតែអធិស្ឋានអ្នកទោះរកកំហុសកុហកឬការសម្រាប់សម្រួលក្នុងកម្មវិធីខន្តីអធិស្ឋានពីស្នាក់បងប្អូនយើងពីចម្ងាយផងដែរគ្រប់ជួនពណ៌ទីកាត់ពុក